Hello guys, welcome back once again. Tuni kon video khat na sem u hitin, amasapen in muntina um ka nam mite ho jouse, leiset koning lem ka nam mite ho jouse nahiuvin, chutah le ngailut tah viewers le subscriber ho jouse nahiuvin. Amasapen pen Min Kuki Zalengam vlog a konin ka ngailut le ka janau sangpen pen salam kahin bol kit in. Tuni nikho hin video khat na sem u hitin, seilou ding kati le chun ka lungthim hin nom theilou khat um in na. Tuni nikho ka thilto khat hin sei inge kati. Ipi le hiche video patna achaina chan gei thanom tah in ve uvin lang, ngailut nei tah in. Chutah le koi tobang subscribe bol nailou hile like, share, subscribe nei bolpeh cheh diuvin temna kinei kit e. Tuni nikho June tarik 2, alha, lha 6, kum 2026. Tuesday, Tuesday nikhon ka thilto khat na sei inge kati. Ana ngai un lang. Athua thupi, nangho gel dinga chu thupi behseh lou ding ahi, ahivang chu kei dinga thua thupi khat ahi o. Chulai hitobang mi kikhahna hitan. Kei hi duty a ka um hin, ka duty na mun a pat na hi. Day hi kei off kahin. Ka in gamlhat jeh a chu kile theilou kahin, night ho lai hi kei um ji kahin. Ahile day duty hi ka loi ho ahin. Ahile ka loi ho day duty sunga hi gari ka man a, bazar lai hi ka gache, bazar lai ka gache a, nilhah meh ding ka gachoh ahin na, nilhah meh ding ka gachoh ahin. Ahile ka hung kile ahin, ka bag a hi ka phone ka poh ahin na, ka phone ka poh ahin. Ahile lamkah lah a hi hoiya hung kipa ham ka hepon. Ka bag a hoiya ipi ti ka het ham ka hepon. Tuni chu angol ka bangin, i kilhim abang jingin na. Ka phone hetna lam jong ka het lou ahin. Kei ka lung adong thou in, ahile ka duty na mun ka hung lhun a hi ka loipa aum in. Ahile chua hi ka bag ka koi, ka lupna chun ka bag ka koi ahin. Chua hi phone hi ka ponai tah ka gel lai ahile, noilang downstairs lang ka kum so pocket na hi pi ka kithal. Ka kithal a, kan kidoh toh kisil nge ta hi. Ka kisil chai chai hi, kivan chai hi ka phone, mi khat ka phone tring nge ta, ka phone ka ladoh, ka phone ka hol mo. Ka bag a ka ham tile ka bag la aching chu la kikam kit ngal. Ahile chai ka lungdong in pon la ka phih la um tapon. Ahile ka songkol ka a jacket chu asakhao la ka sol la um tapon. Ahile chai kei ka lungdong a noi langa ka loipa duty ho khat koma ka gasei in le, nangho chu nan choi le kilom e, ka mu lheh lheh e tile kei ka lungdong ka nung che to kit. Ka nung che to kit in ka vet le phone kiti chu ka mu tapon. Hiche phat in ka loipa, ka suhche kit in ka loipa phone hi ka man a, ka number chu ka dial a, ka phone ahile a ring hi vei ni lang, vei ni lang ka phone le ala pon. Athum veina hin ahin la in, bro, ka phone hi ka mansah dan hi hoiya ka khehsah ham ka he tahih e, nangin na mu kha ham kati le, hinge ka mu e, lampi a ka hung suh lampi a ka mu a, ka dalhah got nei tan. E, kidalha jong le khat in kilah thotho ding tipi le kilah in. Jopha anei kihol nante tia kana koi e, atin. Chun kheu hon in. Kipa mama jing in na. Ahile ka loipa phone hi ka choi kit in le, ka choi in, Saikot, hethei dinga chu Saikot ground nan lha phat in phone in te, ahile ka loipa gari mama ka man kit, ka loipa gari le a phone ka man kit hi. Ahile Saikot ground ka phah hi phone ne ka ti le ka loipa phone kichoi chu ape tan kihe talou na. Hi phat na ka boi kit tan. Ahile dukan nei ho khat koma hin na phone mansah ka ti le, ka phone ka chapa ni kichoi ro kit, ahile cha lampi a ka di, ka lungdam lampi a ka din din le eiho kibahpi ho khat, achanu toh ahung kipon ga neo a. Kei jong ngam sa chu, bro, na phone mansah tu khat ve, ka phone ka mansah in, ki phone dai. Upai um te ka ti le, nang ngam ngam te mang chun. Kiphal te in pin, ahile ka phone ahile, Saikot ground pum te, sopi ka ti le. Khuti le Saikot ground a chung lhai to le chun, left side a lampi a chung lhai to le chun ti. Ahile, A phone kaman pa phone chu pe kit leng, kihoumat thei lou ding phat na chu. Kei, ipi pi le, nangin khat vei nin phone o, masa kan phone number pe na kati le. Ka phone chu, tuni chu ipi tem angol kabom in na. Min i phone chu a pe dan helou ding khat chu, nin le phone kaga ti kit in. Ama chu ahung nui. Kei kahin gel doh kit in. Mihem hi, khat vei vei le hin ipi ham ilungthim hi, ahung kichep um kom um jin na. Ahi chun, a kei kahung suh e, hung lhai tu le chun, kimu vah le ta te kei. Kalhai tou jal le. Kei ahung suh chun, chun kalhai tou le, ni khat hung suh pasal khat hi. Ama hi chu kahe in, a phone hi akhat na in chu, a phone chu kavet na, kei a hi kahet phat na chu. Kakikham le. Nang ni ham phone nei pa chu ti, nge kei kahi e, ati. Chu chu kahung kimuto hon in. Kipa um in kei, kapalin aumlou jeh a chulai a kin khat na hung kahin. Atin kei. Kakipah behseh e, sopi, bro kati. Hiti chun kahung kivailhah hon in. Kipa um in na, hitabanga tuni nikho a video kana sem thei hi chu ka phone jeh hin, ka phone lou e, ka phone hi ana kimu, ana kinung mu ta hile. Tuni nikho a video isem thei lou ding ta. Ka channel jong hahsa sa hung kibol a, hahsa genthei thei a hung kibol a. Mi ijat in eisei sei le eidem jong le. Demna comment phalou kimang lang hijong le. Video semna hung kinei jing hi jeh ahi. Mi a dinga chu aman tam poi jong le, kei a dinga aman tam. Kipa um mong mong in tuni nikho a, phone kanung mu thei jeh in. Phone ana mu pa, einungpeh pa chang kipa thu kahin sei in, Pathen in ama phatthei boh hen lang. Damna hatna pe jing hen lang. Hiti hi sopite ho. I society sung uva hi, Christian Pathen hou le hou lou akihih dan chi hi hin na. Koi tabang ham khat hin le, non-Christian lah ve le chu phone kinung mu lou ding tan. Kei seh in katoh hi pon, kei toh hi apatna hi pon. Mi tap kei, keima sunga ana toh ong tampi um tauvin. Hiti hi jeh hin. Mi khat in sum kahepoi, purse kahepoi, chutah le, phone kahepoi ti ho hi lamkah lah a hisah hile. Ahi thei na chan a. Anei nu, anei pa, koi ham ti hi. Holdoh a, kihetto a, kimuto a, sopi hina dol a chu, thisan khat la, leng khat hina dol a chu. Ngailut tah a kipehto ding hi, ti hi ahin. Kipa um kasa mama jingin, hi a tuni nikho a. Kakipana jal a video kahin sem hin, ka phone hin mu a, einungpeh pa, asopi pa jong. Ama chunga kipa thu sangtah kasei in, Pathen in natohna thapna phattheina boh jing hen lang, insunga naji nacha, damna pe hen lang. Hitabanga hi inampi sung, inam sung uva hi ngailutna, kikhotona, kihepina, aum laisea hi ngailutna um jing e ti hi sumil pou te, sopite ho. Hichun, tuni nikho a ka phone manna chungchang a, ka phone kamansahna chungchang kanung mu jal a kipa thu kahin seina chan chu hintin, apatna patna achaina chan gei video hin ve ho jouse chunga Min's Kuki Zalengam Vlog a kon kipa thu kahin seiyin, adehset in tuni nikho a ka phone eimupeh a, phatecha kitup keicha a, kei khotna eihin pe, sopipa jong kipa thu sangtah kahin sei e, hichu. Kipana jal a video kahin sem ahin. Thanks for watching my video, guys. Aban video phat le damsel kimuto kit taute, kakipah e.